Tunga kitu meh keluar kia. Ngeming kia. Sapa? Laki tua. Au, igau ke utai nya. Baru setakat ke kebun aja nya dia ngasuh lelengau. Nah nyadi enda. Nyeh. Enda berasai, nya dah 13 taun dah begulai tu madah. Tusu aja besai. Udah meda mit nama. Sibau. Ngambil ke sida tubuh manah embau ah. Kau ika apa lanjut dah. Baka ke dah 10 ikon eh. Besai tusu. Kena rindu kaya melaki belama. Ei, kena. Tusu. Udah kain. Awai. Nama pengawa tau ai. Eh ngedup kain tu. Nai nemu wai nama pua tua neh. Meh tiktok tua ka neh. Ha, meh tiktok tua. Am. Awai. Awai. Asal lagu lo tu. Saya mah lagu saya. Tak kain dulu. Nya mah. Ka download tiktok. Agai lah kau tak. Agai. Agai. Gila Oh. Episode lanjut wai. Kata ini wai. Ndai apa dah kau kini orang. So dia lanjut wai. Salah wai, salah saya sebenarnya wai. Itu so Ah. kena eh. Kemit kena. Kalau saya je tu so. Tahu SL. Udah double eight. Faham ambil telefon ni, telefon dah ini dah. Saya lagu ni lagu. Ni kurang Dah. Dah lagu, saya lagu. Dah. Lagu TikTok kali tahu kan. Ni kat dia. System. Pandang kelip bintang nun jauh di sana. Saya ku dengar melodi cinta yang menggema. Terasa kembali gelora jiwa mudaku. Karena tersentuh alunan lagu semerdu kopi dangdut. Api asmara yang dahulu pernah membara. Semakin hangat bagai ciuman yang pertama. Kita jantungku seakan ikuti irama. Terlena terpesona Mama, bos Narai dah, kalau aku tak sini aku ketok. Saya tahu. Oi. Oh. Sama gila aku ni ketok. Membuat aku lupa akan cintaku yang telah lalu. Api asmara yang dahulu pernah membara. Semakin hangat bagai ciuman yang pertama. Kita jantungku seakan ikut irama. Karena terlena oleh pesona alunan kopi dangdut. On Dermawan Remix. Nama dah dia tu gila dah dai. Nadai dah kalau bini betul. Hmm. Oi. Eh, dah mulai sayang. Dah perasaan. Ni bosan ni dah TikTok. Eh. Eh, ngambil aku kuat lok dah ya. Awas tok. Ame. Ameh, ngambil ai. Apa? Dei. Hah? Dan muka aku dulu mereka. Ini dei. Kami itu kamera ya. Gila dia dah tahu. Oi. Play dia tahu. Apa? Masalah dia tu. Karate. Dengan aku masang tahu ni lah munga pandai. Baik, kita dia tak. Tutup dan nak buat aku terai. Ih, Bawa. Buat. Walau. Nah. Ngokok lagi sepeda. Nak dia mau. Aku dasuh orang tarik. Tu bapa tu. Ni bapa bapa. Nama? Nak si buat tai lah. Ni kami mah. Kami ke dasuh ke rame ai. Ni kami sama meh. Ba ne. Ne. Mat kena ngasuh nya rebut nya. Nama ni rebut. Basuh mantra tua tua ai. Semua bajik ke dah? Aku, of course aku. Dek, aku bagi ada tusung ke dai? Yang muda je pula tusung bukan ini orang. Ngaban orang. Pandai ya? Dia semua meh. Eh. Maulah kami tinggi kan. Ya dengai bedok. Ngai meh kita subuh. Maulah kami tinggi baji ya kan. Yang mendengar bedok ni. Ya malu. Gama kamai. Gama botai. Mau, mesti dia nyemau. Eh. Cik. Oh. Ma. Ma. Dah dia yang anu ke rumah. Apa anu dai? Ini. Apa anu? Ya. Oh, mana anu ah? Dap ngak dah dia. Ha? Anu ya aku. Buat dia. Te te nak anu nak betul nya be. Cei. Dek nyalah kena ku jawab dek. Ba ya sapa kengau main dah. Dek nemu dua nya be dah. Nemu ke mata aku melut terap nganu. Ku mek ku ketak nganu. Kali ngau tuai pasalnya. Ngan tuai ni mat. Nak ti mat. Ngau sabal. Ha. Dalam tua dalam. Ngai ngai kak ba lipat. Ba be sabai ku. Sama mat. Ya. Ma ke yen tu. Ge be. Ge be. Dangkap ngopala. Nye. Ne. Nye. Kena muka. Nye. Nye. Gamal. Gamal jai. Baji am kami. Gamal ke mata baji. Gamal mata apa baji ya? Gamal. Laba. Kenapa ti blok tek layak dengan tu? Muya tek tak tek kamai yo. Eh. Eh. Đây, ở đây ơi. Apa dah? Oh, masalah đây. Hả? Nama layak, nama Dia sayang. Sayang ni dia dah. Dia nak pati. Dekat đây nhỏ. Dia kan sayang. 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 Dah, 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 dah. Sayang. Dah, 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 dah. Dia nak ke. Nama tu dah, dah, dah. Dia nak kena tu aja. Maya, dah ada anak yang punya apa? Tak ada dah. Belah anak aku. Kalau saya sama aku kan oh mimi ada. Nama hal. Buat nama orang yang kan yang kam deh. Ha? Hah? Eh, deh. Nama layak dah, dah duduk. Hei. Baik bilik dia nya. Cau. Cau, nama layak, nama layak, nama layak. Tu, kau ajar deh. Tadi apa anak deh yang dia kena. Belaya. Dua dia nak masuk campur, lepas tu ha dua aja. Dua yang nemin, dia mun nak ha dua dia dah besar, mun deh. Kata cikgu, kita ngajar mana? Nyok ke ngajar, nyok dalam kam. Ya dulu keren. Okey, ke belaya. Wow, cucu isu. Pedih. Dengar dua dia tengku. Nyo. Ni ngau deh lah nya. Apa? Jakau juga cocok jari. Ukur ha. Mana boleh? Okey, okey belaya dua ya. Bawa. Nak nunduk apa bahasa nyo? Aku benda meh. Ni. Dengar dia tengku terek, tak jago. Ningo, ningo, solo ko sayau. Dia ni aku tai. Ba lama, kau sayau kedai. Minta maaf lah muda. Gambar kami. Wah, aku minta maaf. Ba. Cini wa. Dia dah besar nak kemit. Wah, kemit nak ke besar biar. Guna belah can tu dah. Ni lagi ko manuk kedai. Eh, Saya dah can dah mana? Ma. Lama dah cukup manuk kedai. Biar gek kemit manuk. Main. Dekat lah. Okey dia dia kena layak dia deh. Dia dah bini baru ko. Belai bini, kami belakai mesra. Jangan lakau banyak. Ni kan ni kami nak apa? Dah dah dah. So, anak belaya. Deh pai dua deh nyok ngajar dua ya. Cuba ngam dak pun. Ba nama dia belayak dah. Ba deh kini kena tarik deh. Kebun nang ke lawak. Kebun awak. Nok cari mai telefon dah. Ha, sepi pun. Ini gila ni cek tarik. Jeno. Tapi ai ni dua. Sesapa. Acan.